bizohera ibintu bigeragezo byo kwisi ariko bizohera ihangana azokwi azohinduka erega ntabwo ari ibintu bigoye ibintu nyine ni gusaba kwirekura nta bindi Don't touch me, motherfucker. Nation, habaye ikibazo nyabaye. Ubwo bushobozi wabuhawe nande bwo kunyambira je. Uracyafise ku burenganzira. Shira sisanzwe kwakira umugabo wawe. Je n'umugabo. Mbona ko kiyesha umukino umenya umukinnyi ari mu kibuga shaho we narigeze kubwira yuko hari akantu je ndiko nditegurira ndiko ndikorera ku bwanje igihe n'igihe muzokabona sawa
kuri ngaho izo saha nibiki mama na telefone umugabo wanje n'ubusi ndamuronka ku telefone kandi niyahora ataha izi saha hageze saha indwi z'ijoro mama ntarashika yego numva ukumva ndiko ndacyarondera umugabo wanje izi saha ntamubuze uwo mugabo we wari uriko urarondera izi saha wabuze aho uryama wewe mama numva ubwoba nyabaki nta n'umunsi n'umwe yari bwataye muri izi saha araba saha indwi z'ijoro zirageze mama ahubwo wabuze itiro wabuze naho uryama byaragwa ukurikirana iwawe nta soni Sheri kutashize isa uvuye waraye heshe waraye heshe none wewe urangijwe amasaha ntahira ko mu rugo iwanje ndafise uburenganzira bwo kubaza ko ari umugabo wanje azi gine nahangayitse ku bwawe ku bwanje byara umwana wawe ushobora guhangayikira sha jewe ntahira isaha yose nshaka ko umuntu umushinga nta sawa uburenganzira ubugira ku mwana wabyaye apana kuri jewe je mfise umuvyeyi wakwiye kumbaza iyo naraye sawa ahubwo ntatiro wari ufise sha Kagoma Reza nyaruka ngaha Beka Goma Reza wowe nizo byatsi byose biri ngaho onye bihabera kweli Urukuvuga ngo nwa oya muhabuca ntabyo nokubaho umfirize Jondi musikani nkazosora kandi gusohoka nze nkabona ivyatsi bingana nkuko uzoca usubira iwanyu uko uranyumva oya muhabuca nawe nze bijuma kuko je sishaka umukozi w'umunyamwanda kandi rero fata ubikure ivyo vyatsi byose ko no musi fisa abashitsi Sababu uvuga ko nsubiza ku gatumba. Je nuko nyene namaze kubwira nakubwiye. Fata ubanze ko ubikura ivyo byatsi neza hatagati hase neza. Hamaruci mera kugenda kuri ibindi wayo. Ndabikura. Okay, nyaruta rero ukure. Ubu nyene je nivyo shaka. Kagomera kakumvugisha amajambo. Aho ntabyo no kuba.
Action. ndahejeje ni mama Kagoma bikureyo neza aho kugiranye. ntabwo cyane ko ndabikura Temani sawa. Sawa. Mama nje kuguhumuriza. Ku bintu mama wanje na musaza nje baba bagukorera. Nyene wihangane. Nta nakimwe ibyo ni ibintu bisanzwe rega. Igihe je nyene ugiye mu isoko. Musaza wanje yaciye yinjiza undi mukobwa ngaho. Sa? Ariko nyene ndabikubariye ntubimubarire niyo yaje. Uyu mukobwa ameze gute? Ni muri ba bagenzi bawe nyine bama bazi ngaho kurara. Uko nuko uruvuze ko sawa ntangorane. Je ndabakunda mwese ibe mama ibe wewe umugabo wanje mwese ndabakunda nta na kimwe sikwe vyihoze ivyo navyo. Okay. Ariko nyine bihangane. Je nta na kimwe bizohera ivyo ni ibintu bisanzwe. Safi. Kagoma. Aho ni dufite je ndinjiye mu nzu. Ubwo umuyaya ataneza. Wihe usanga nahejeje agomba kuba okay. Hari ikintu namenye ku mugabo wawe. Chigikisi. Je naragenzuye gituma umugabo wawe yamagukubita agufata nabi agira iki. Ariko ubu namaze kumenya ikibitera. Cyo nacyo negeke. Urazi yuko Sonia umugenzi wacu aguca inyuma ku mugabo wawe. Sa? Sonia aguca inyuma ku mugabo wawe. Ariko Sonia. Umeze neza kweli? Uratwenze. Je nari yuko ndakuzaniye inkuru ikubabaza none ubona bigutwengeje. Sonia jewe nyene nzi n'umugabo wanje igene ndamuzagaya. Urya ubona yo tumbira ko ari Sonia. Oya ico nico kunda. Niyo mutumbeye. Ico nico baho. Ico nakubwira cyoco uwitse umwana w'umuntu arapfa. Urere Sonia no mwizere. Ariko turetse ko ntariko ndavyizera neza. Ndavyikuritse. Cyo urabona yuko ndakubesha. Nyari guta umwanya wanje nkapfa muhira ngo cyo kubesha. Ntibiranzamo neza. Gusa reka tuvyihoze. Siko reka tuvyihoze kuko ndumva nkumenga ivyo bintu ntivyoza kweri. Ntivyoza. Soni ingene ndamuzi jewe. N'urukundo ankunda. Sawa nacu reka tuvyihoze uzovyibonera. Siko. Anti makuru rero. Meze neza. Cenda ndashima.
ntazi ndenda kurondera inama. Hewe, Soreni yaje no musi mu gatondo. ntumbwire Amamagara aza kwamagarira ibindi. Amamagarira ubusutwa gusa. Azi ibintu yambwiye. Ngo nkugendana n'umugabo wanje. Ningene ndaku